Mama. Na mhani va nga lava kume ndhawu lava nga ta vula ku mhani. So this makes them to become comfortable. Leswaku va titwa va hlayisekile. Life is so difficult. Vutomi byi le ku nonoheni. More special when the father is far away. Loko papa a ri kule kumbe a nga ri kona. Where is my father? U kwihi tata wa mina? Where is my father? U kwihi papa? Without fathers, Ku pfumaleka ka papa. this will develop anger Leswi swi vanga ku va va na ku kwata kumbe ku vilela. and pain Na swivavi. inside young people. Endzeni ka vona va ri vantshwa. Fathers, Va papa, when we go away from our children, loko hi tsutsuma vana va hina, we are causing pain hi le ku vangeni ka swivavi. and we are provoking anger Hi le ku hangaseleni ku va za va hi kwata upon our children. eka vana va hina. Where is my father? U kwihi tata wa mina? Everyone is asking Un'wana na un'wana u le ku vutiseni this question. xivutiso lexi. Where is my father? U kwihi tata wa mina? And the woman, Va mhani kumbe all women, vavasati hinkwavo is asking themselves, va le ku tivutiseni na where is my husband? u kwihi nuna wa mina? While the children is asking themselves, Va karhi na vona va where is my father? Papa u kwihi? That means mothers and children Leswi vulaka ku mhani are na bava crying. va le ku ringeteni. But the common thing here, Mara swilo swa kahle hi leswi. the common thing Swilo leswi hinkwaswo lexi va hlanganisaka leswi va hlanganisaka. is the father. Papa. The mother is saying, where is my husband? Manana u ri kasi nuna wa mina u kwihi? The children is saying, where is my father? Papa mina u kwihi? There is common thing here. Ku na nchumu. And this common thing Nchumu lowu is the father. i papa. The father role. Ndhawu ya papa. Hallelujah. That means fathers Leswi vulaka papa is very important. u na nkoka. All fathers, Va papa hinkwavo you are very important. u na nkoka. Don't take it for granted. U nga swi teki swi ri swa mahala. Hallelujah. Amen. Oh, without father, Ku pfumaleka ka tatana. school dropout Vana va tshika due to the lack of care and guidance. Vana va pfumala munhu wa va komba. Our children need guidance. Vana va hina va lava ku kombiwa ndlela. There is a lot of drop out at school Ku na swilo swo tala leswi va fanele va swi dyondza. from tertiary level. Ku fikela ka tidyondzo ta le Our children is dropping out Vana va hina va le ku tshikeni ka xikolo. day and night Vusiku na nhlikani. because this question is ringing. Hi mhaka ya ku question leyi kona. Where is my father? Kwihi papa? And the ladies is saying, Va vamhani va kha va ku, where is my husband? u kwihi nuna wa mina? And it becomes chaos. Swi fika swi endla hasahasa. This becomes chaos. Swi endla hasahasa. Although you want to fix it, A ku na u lava ta swi it's not easy to fix it. A swi olovi ku swi lunghisa. To fix it is not easy. A swi olovi ku swi lulamisa. This needs God. Leswo lava Xikwembu. The Bible says, Bibele yi ri, from the time of John the Baptist, kwale kusukela ka Johana Mukhuvuri, the kingdom of God suffered a violent, Mfumo wa Xikwembu, and the violent shall take it by force. Mfumo wa Xikwembu wu ta tekiwa hi lava matimba. Let me say to young people, Voni ku eka vantshwa namuntlha, stand up and live by force. kutani mi yima mi hanya hi nkarhi. Let me say to our parents, Voni ku eka vatswari hinkwenu, stand up and support your children by force. a hi sukeni hi yima hi sapota vana va hina hi matimba. The devil like it or not, Sathana wa swi lava ku va let us support one another. seketelaneni. And this will please God. Leswi va tsakisa Xikwembu. To all fathers, Eka vapapa hinkwavo. the word of God in the book of Malachi says, Eka Xikwembu eka Malakiya ri ri, I hate divorce "Ni venga ku tshikana." because it's a cruel job. Hi mhaka ya ku i mhaka ya tihanyi. So we must take care for each other. Va fanele ku hlayisana. This will help you a lot. Leswiwani swi ta hi hlayisa ngopfu. Where is my father? U kwihi tata wa mina? Without a father, Ku pfumaleka ka papa, feelings of failure will take place. ku tsandzeka ku ta teka ndhawu. Our children Vana va hina will behave like a failure, va ta va hanya tanihi vatsandzeki. talk like a failure, Va vulavula tanihi vatsandzeki. walk like a failure, Va famba tanihi vatsandzeki. think like a Va failure, hleketa tanihi vatsandzeki. do things like a Va failure, endla swilo tanihi vatsandzeki. plan like a Va failure, kunguhata tanihi vatsandzeki. because the father is not there. Papa a nga kona. Where is my father? U kwihi tata wa mina? We need the father to come back Hi lava vapapa va vuya ndhawu. and support their Va children. ta hlayisa vana va vona. Forget not the book of Malachi. Mi nga rivali ku Malakiya. from where we have read. Kusuka laha hi nga hlaya The Bible says Bibele yi ri God will turn the hearts of fathers to their children Timbilu ta Xikwembu ta vatswari ti ta cinciwa hi Xikwembu and the hearts of children to their na fathers. timbilu ta vana ku ya eka vatatana. All these hearts Timbilu leti will be deflected ti ta cinciwa back to the children swi ya eka and vana back to the fathers ene swi ya na le ka vatatana through the word of God hikwalaho ka rito ra and the Spirit of the Lord. Xikwembu hikwalaho ka moya wa Xikwembu. Somebody shout, "Where is my father?" A hi vutiseni va kwihi kokwana? Say it by your mouth and say, shout it by your mouth. Shout it out. Speak out and say, "Where is my Va father?" kwihi tata wa mina? Hallelujah. Where is my father? Kwihi tata wa mina? Without a father role, Ku pfumaleka ka ndhawu ya papa. drugs and alcohol abuse Vana se va ti ku na swipyopyi leswi will nghenaka. take place because now our children are guilty. Swi teka ndhawu hikuva vana va titwa nandzu. And if you are guilty conscious in everything, Loko ripfalo ra wena ri titwa nandzu, you try to take things that you were not supposed u to take. ringetela ku teka swilo leswi a fanele u nga swi teki. So due to the lack of fathers, Hikwalaho ka ku pfumaleka ka papa, drugs abuse ti-drugs will keep on. swi ya swi teka ndhawu. Alcohol Byala will keep on byi ya mahlweni byi teka ndhawu. because they want to fill that gap Hi mhaka ya ku va ringeta ku pfala ndhawu of liya being guilty, ya ku va va nga ri na not papa. seeing their father. Na ku va va zama ku pfala ndhawu ya ku va papa a nga ri kona. Where is my father? U kwihi tata wa mina? Jesus. Where is my father? U kwihi tata wa mina? We are praying in this church. Hi le ku khongeleni kwala. We want the glory of God to come down. Hi lava ku kwetsima ka Xikwembu ku ehla. But questions is Mara keeping on. xivutiso hi lexi xi ya mahlweni. Where is my father? U kwihi tata wa mina? Ask your neighbor Tivutisani makhelwani. and say, "Where is your father?" U kwihi papa wena? You are not asking. N'wi vutiseni. Ask your neighbor and say, "Where is your father?" Tshama na vona va ku, "U kwihi tata wa wena?" Jesus. Let me say to you, Va ni ku ka n'wina, there are blessings ku na mikateko that come from our mothers, leyi humaka eka vamhani. but there are some blessings Mara yi kona yin'wana mikateko that come from our fathers. leyi faneleke yi huma eka vapapa. But there are children today Mara ku na vana namuntlha who are living with one blessing, lava ku hanyaka na mikateko ya the blessing from the mother only. Leyi humaka mikateko ya vapapa. Where is the blessings from the father? Yihi mikateko ya ku huma ka papa? The Bible in the book of Ephesians, Bibele eka buku ya Vaefesa it says, yi ri, "You children, n'wina vana, submit yourself before your mother and your father. titsongahateni eka tatana na manana wa wena. Respect them." Va hlonipheni. And this is the first promise, is the first law. Lexi i xitshembiso kumbe i nawu wo sungula. And it's having promise inside. Ene ku na xitshembiso kwala You will live longer on this earth. Yi ri u ta hanya ngopfu kwala misaveni. You will live longer in this earth U ta hanya vutomi byo leha only if misaveni. you respect your parents, Loko ntsena u xixima vatswari. both of them. Hinkwavo va ri vambirhi. But where is the other one? U kwihi lowun'wani? And again, the Bible says, Nakambe Bibele yi ri, "You fathers, n'wina vapapa, never oppress your children. mi nga tshikeleli vana va n'wina. Make them that you grow them well. Endlani mi vona hi matimba ku mi va kurisa kahle. Help them to grow. Va kula, va kula. Never oppress them." Mi nga va tshikeleli. Where is my father? U kwihi tata wa mina? Where is my father? U kwihi tata wa mina? The lady is saying, "Where is my husband?" N'wansati na yena a kha a tivutisa, u kwihi nuna wa mina? Without fathers Ku pfumaleka ka vapapa around us, kwala kusuhi na hina. teenage pregnancy is increasing Ku va vana va kuma ku yimani va ha ri vatsongo ku le ku andzeni. because there is no that voice of a Hi man mhaka ya ku pfumaleka rito ra papa. that will say, "I don't want this." Leri papa a nga ta vula ku n'wananga leswi a ni swi lavi. So teenage pregnancy is too high. Vana ku va va kuma vuyimani va ha ri vatsongo swi ya swi tlakuka. Where is my father will come and help me U kwihi papa a ta ta ndzi pfuna? and guide me A ta ndzi komba ndlela. because I need guidance. Hi mhaka ku ni dinga ku kombiwa ndlela. Hallelujah. Amen. Ku na vana lava va nga kurisiwa, ku na vana lava va ngo tikulela, a va fani. N'wana loyi a nga kurisiwa wa hlonipha, n'wana loyi a nga kurisiwa wa twela vusiwana. N'wana la nga kurisiwa a nga fambi a yiva swa vanhu. N'wana la nga kurisiwa wa swi vona ku loyi i munhu kulukumba ka mina. N'wana loyi a nga kurisiwa ma n'wi vona ku loyi u kurisiwile. N'wana loyi a nga kurisiwa u na common sense. Hambi mi nga n'wi byelangi hi ku u kurisiwile, mi ta ma vona mahanyelo ma yena. Mara ku na vana lava vo ngo tikulela, a nga chavi ku teka xo tlhava a tlhava n'wana wun'wana, a nga chavi ku yiva xilo xa munhu wun'wana, a nga chavi ku rhuketela vanhu vakulukumba, a nga chavi ku rhandzana na vanhu vakulu ka yena. Hi ku n'wana loyi a nga kurisiwangi, n'wana loyi a nga chavi nchumu no teka swa vanhu a nga chavi, na moya wo dlaya wu kona hi ku n'wana loyi a nga kurisiwangi. Where is my father? Where is my father? And sometimes we are blaming devil. No, everything is devil. We must look at us. We must stand and introspect ourselves before we blame the devil. Are we doing our role? Or are we failing to do our role? I'm about to finish. But the question is, where is my father? Without a father, isolation and suicidal tendencies will take place. Yes, wakutisunga. We have a lot of young people who are hanging themselves. Why? They need support from their father, support from their mother. Hallelujah. For us to prevent suicidal, let us take care for our children. Hallelujah. Poor health will take place. Our children are not healthy. Who will buy them medicine? Who will buy them good food that will build their bodies? No one. Where is my father to support me? Where is my father? Malnutrition is taking place because of that. Due to the lack of food. Their bodies is not healthy. Where is my father? Poor sanitation. No electricity. No electricity. Hallelujah. No good infrastructure. No, there is no anything. No television to watch. Who will buy the television? No refrigerator at home. Who will buy the refrigerator? No bed to sleep on. No bed to sleep in. Why? Who will buy the bed? No one. Where is my father? No clothes. No good clothes. Who will clothe me? Where is my father? Yes, the mother is trying by all means. But because the children is 5, the mother is being defeated. The mother needs support from the father. Where is my father? Sometimes the government has taken the step just to pull back the fathers by making them to support even if they don't want. Go to the magistrate court. Go to the magistrate court. You will find fathers there addressing their issues of not supporting children. Why? It's because we fathers, we do run away from our children. Where is my father? Where is my father? Again, Let me say to you. Ku ri ku ka n'wina. Ah, yeah. Lack of fatherhood or father role Ku pfumaleka ka ku kurisiwa hi tatana upon our children. Ehenhla ka vana va hina. Bully and aggressive tendency will take place. Kani kumbe vutswaka swi teka ndhawu eka vana lava. Hallelujah. Amen. N'wana wun'we u ta va na rigombo leriya ra ku va tshama va kha va mi ripotela ku n'wana wa n'wi u bi n'wana wa n'wana haleno xikolweni, wihi n'wana wa n'wina u bi yini yini haleno, a va na rigombo leriya ro chavisa hi mhaka ya ku xota papa la kaya. Na n'wina mhani mi chava no n'wi byela hi ku a ni se u na busy, se hi yena a bizelaka lahaya kaya, mi chava na ku n'wi tshinya, a ma ha swi tivi na ku mi ta n'wi tshinya njhani. Where is my father? U kwihi tata wa mina? Gangsterism will take place. Leswi swa tigengegenge swa sungula loko vana va pfumala ku- He or she will join gangsterism. N'wana wa nhwanyana kumbe wa xisati u joyina ti-gangster. Ku humelela ntlawa wun'wanyani loko mi twa ku na vafana va nga pfinya munhu hala, mi kuma ku na n'wana wa n'we we kona. Loko mi twa ku na genge yi nga yiva mbuti ya vanhu hala, mi kuma ku na wa n'we n'wana wa wela kona. Va ku na genge yi nga tshova xiphaza hala, mi kuma ku na n'wana wa n'wina u wela kona. Se u join gangsterism. Ene kun'wana o joyinisiwa, se hi ku u hava wo n'wi tshinya, mhani va karhele, na ku se na vo mhani va chavisiwa ku ni ta mi tlhavetela, ni ta mi gwazetela, mhani wa vanhu o vhela a timiyelela. Mara ingi loko a ku ri na papa, swin'wanyana a swi ta jinga swi vuya layinini. Where is my father? U kwihi tata wa mina? And mob psychology will take place. Okay, let me put it simple. Crowd mentality will take place. Hasa hasa kwala nhlokweni yi teka ndhawu. U ta tala hi miehleketo ya mitshungu la. Amen. A hanya hi ku drive-iwa hi ku tshungu wu ri yini. N'wana wa n'wina u ta twa ku tiko ri ri yini ku tlula n'wina mutswari wa yena. Loko vanhu va le handle va vulavula, u va twa ku tlula n'wina. Loko mi n'wi rhuma la kaya a nga pfumeli, mara loko a rhumiwa handle wa pfumela. Se u tele hi crowd mentality. Amen. Mob psychology yi n'wi yisa hala na hala se. Ku na tshungu la miehleketweni ya yena. Psychologically se u onhakile. Where is my father? U kwihi tata wa mina? Hallelujah. Amen. Bitterness will take place and frustration. Mbitsi yi teka ndhawu na ku twa a titwa a tshikiwile. And he or she will begin to rebel in your life. Yena u ta sungula ku tisola twa nga ha ri kahle evuton'wini. You will try by all means to help that particular child, but will not obey you Mi ta ringeta tanihi ku due to the rebellious spirit that will take place. Amen. Mara a nge he mi twi. Ta sungula ku goloza goloza. A ala a nga ha mi twi, a nga mi yingisi. And the Bible says obedience is more than the sacrifice. Ene Bibele yi ri ku yingisa swi tlula magandzelo. Where is my father? U kwihi tata wa mina? Voodoo lifestyle will take place. They will join Wosangomas just to ask something for their lives. U ta sungula ku ya na le ka tin'anga a ya vutisela ku va a twa ingaku vutomi hi byona bya kwale tin'angeni. That is voodoo life. I vutomi bya voodoo. And some of them, they will try just to pull the snakes Ene va back home. va ta lava ku ringeta na ku teka moya wa tinyoka kumbe va ya teka tinyoka va vuya na tona kaya. Hikuva twi ku tihlata na mali. Yeah. That is voodoo lifestyle. Okay, amen. Vutomi bya voodoo se byi nghenile. Swi ta tika. Loko mi ya nhoveni mi kuma swipopani swi tlhaviwe mikwana, i voodoo leswiya. Mi kuma ku na n'wana wa n'wina ku le ku tlhaveteriweni ka n'wana wa n'wana kwalaya. U wela ka swona, hi yena a nga swi endla sweswiya. Mara n'wana mi se tshama mi swi ringesa tanihi mutswari swisweswo. A mi swi tivi na ku swi tiva, mara vana va le ku swi endleni. Ku tlhaveteriwa n'wana wa ka makhelwani. Se u joyini swa vuloyi se. When we talk about voodoo lifestyle, Loko hi vulavula hi vutomi bya voodoo, hi vulavula hi swona sweswi swa ti-occult na ti-cult. Lava believaku ku va u humelela u fanele u ya swekiwa kwihi, ku va u humelela u fanele u ya khendla kwihi, va ta swi joyina vana va n'wina because the father is not there. Voodoo lifestyle. Laha nga ta pfumeki ku va ni pasa exikolweni, ni fanele ni va ni khomi murhi kumbe swin'wana. N'wana mi se tshama mi khoma na mimirhi, a mi swi tivi na ku swi tiva. Mara n'wana wa n'wina u pfuka hi 4 a hlamba hi mimirhi every day, mara n'wana mi swi tivi. Mo yi twa kamara ya yena ku na smell xin'wana xi pfaka xi huma, kasi i timitsu leti a hlambaka hi tona n'wana wa n'wina. Ku u tikuma kwihi a mi swi tivi na ku swi tiva. Voodoo lifestyle. Where is my father? Where is my husband? Who will come and help me to help these children to grow up? Where is my father? Hallelujah. Hallelujah. Lack of protection is very dangerous. And victims of civil wars will take place due to the lack of protection from the father. You know what is a civil war? A civil war i nyimpi ya xin'wana manana. Vana va n'wina va ta sungula ku tlhavana hi mikwana kwalaha kaya. Va nga tlhaviwi hi vana va le ka makhelwani, va lwa hi xivona. Lotsongo u tlhava boti kwa kaya, kumbe boti u tlhava ntisana kwala. Va lwa hi xivona, mi swi vona, mi hetelela mi yima enge na n'wina mi yo luvela laha mutini, mi ri mhani. I vana va xinuna va nge le ku lweni, va le ku vavisaneni, mi ta endla yini hi ku papa va kona? Va fambi va mi siya. Kumbexani papa va ta khoma lowun'wani, kumbe va khoma lowun'wani, ivi vana va kumeka va hlayisekile hinkwavo. But where is my husband? Where is my father? Se ku pfuka nyimpi ya xin'wana manana, ivi ku tlakuka generation ya ku va va nga rhandzani vana lahaya kaya, va nga fambelani, va nga nghenelani, va tlhela va byelana vana va vona ku u nga va rhandzi vana va papahulu. Papatsongo va ku mi nga rhandzi vana va papatsongo, hi swona, mi nga rhandzi vana va papatsongo. Mi kuma ku n'wina rixaka ra n'wina hi loko se ri onhakile, mi ri zamini ku kurisa mi ri n'wexe, mara because the father has disappeared many years ago, swi le ku mi tsandzeni. Interpretani. Hi ku papa va nyamalarini malembe lamo tala lama nga hundza, swilo swi le ku tikeni. Something that disappeared. Interpret. Something that disappeared. Something leswi nyamalalaka. It will also appear. It will appear. When it disappears, it will appear again. Se hi kombela ku vo papa lava nga nyamalala va vuya. Phela se hi va tlema la ximoyeni la. Va vuya lava nga hundza misaveni va tiwiserini na vana va swi amukerini ku papa hi va vonini mara a va ha ri kona. Mara ku na lava va nga kona, swi vava ngopfu ka n'wana ku twa ku papa wena i thicara kwihi, mara n'wana a ka a famba hi mikondzo a ya xikolweni. Swi vava ngopfu ku twa ku papa wena i dokodela kwihi, mara n'wana a ka a xeva hi munyu kaya. Swi vava ngopfu swi sweswo ku twa ku papa wena phela i pilot, va hahisa swihahampfhuka, mara n'wana u pasi kahle u hana mali yo ya xikolweni, mara papa i muhahisi wa swihahampfhuka. It's painful. We must fix this issue before the sunset. Interpret. Hallelujah. We must fix it before the sun set. Are we together, Church of God? Church of God, before we pray, there is a task to claim our fathers back. Let us look the number of fathers here at church. How many of us here? We are so few. Where is our fathers? But siku ra funeral hi siku ro cela, famba langusa tende ku ri va ri tele njhani hi vo papa. Ku komba ku va kona vo papa lava. Vo la ku claimiwa. Va ta joyina vo papa van'wana lava nga la kerekeni. Tiko ra hina ri ta kota ku hanya. The father is the head of the family. So God communicates with the father so that the father will able to lead the family. So God is searching for someone to communicate with. And that is the man. But where is the man? Where is my father? Today is Father's Day. To all fathers, let us enjoy this day and forget not to put our house in order. If I have got a child outside and my wife doesn't know it, I must tell my wife, hey, kuna xiyisa xin'wana ha. Swi tiveka nkarhi wa ha ri kona. Hi ku ni ta hundza misaveni, n'wana luya hi ku wa ni tiva ene hi vonana kwele khoneni, a attenda nkosini wa mina. Ku ha! Yolowo a ngo fana i fata loyi, n'wana loyi. I fata we! Se mi kuma ku se swi nyika mhani mfundhisi problem, swi nyika na timembara ta kereke. Hi ku ni fambi ni nga vulangi. Ku le ka N'wakhuwana ku na n'wana wun'wana. Na le Mbawula Range. Put your house in order. Mi ta khongela kahle. Mi ta tiphina. God bless you so much. Let us stand up on our feet. Hallelujah. Let me say to you, Church of God, I was talking about the earthly father. I was talking about the earthly father. But we have another father. This is God Almighty. The Father to all of us. Hallelujah. And this Father loves us unconditionally. With agape love. God Almighty. Even if you don't see your earthly father, let me introduce another father today. There is Father God who will take care for you. To all mothers, this father is a husband to those who lack husband. Husband to the widows. He is a husband to the widows. Our God is a father to the fatherless. The mother to the motherless. This God is our Father. Having Him, you won't regret upon your life. And this God will not judge you. But this God will protect you everywhere you go. When you go out by that particular door, tell yourself that I discovered my Father, who is God Almighty. Hallelujah! The Father of this earth sometimes will only nod the head. Sometimes will only nod the head when you ask something. But our God will not only nod the head, But he do things happen. Kambe xi ta endla swilo swi endleka. He fulfills his promises. Xi hetisisa switshembiso swa xona. Mara vo papa va laha misaveni kun'wana vo pfumela hi nhloko swi helela kwalano. Mara Xikwembu xa hina a xi nga hi khomisi tingana. God bless you. Xikwembu.